أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ulang sedikit lah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Abu Daud dan An-Nasa'i, "إن العبد ليصلي الصلاة فلا يكتب له سدسها ولا عشرها، وإنما يكتب للعبد من صلاته ما أقل منها." Artinya, dari hadis Nabi itu tadi, bahwasanya seorang hamba bersungguh-sungguh berbuat sembahyang dari takbir sampai salam, maka tiada disuratkan baginya daripadanya pahala itu seperenamnya, kada dapat kesian, dan tiada sepersepuluhnya pun tidak ada, padahal dia sudah bersungguh-sungguh membujurakan sembahyang yang inya gawi. Seperenamnya ja kada diupah Tuhan, apalagi, apa, sepersepuluhnya ja kada diupah Tuhan, apalagi seperenam. Apa sebab? Sebabnya tiada hadir hatinya itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hanya saja sungguhnya disuratkan bagi hamba itu bila beribadat daripada pahala sembahyang barang yang hadir pada akalnya daripada sembahyang itu, yakni hadir hatinya serta khusyuk. Karena makna akal dan qalbu itu satu jua. Akal ya qalbu, hati, qalbu ya akal. Nah, jadi mari kita sedikit memahami makna hadir hati kepada Allah dan khusyuk di dalam sholat. Artinya itu apa? Karena kita kalau kada paham, kada kawa maamalakan. Nah, sedangkan pahala sembahyang itu ditulis melewat khusyuk dan hadir. Setelah fikihnya harus bujur dari takbir sampai salam. Lalu bilanya fikihnya bujur, hatinya kada hadir dan kada khusyuk, kada ditulis apa-apa. Atau hadir hati lawan khusyuk-khusyuknya, bacaan luput pun salah jua. Jadi syariat harus berhakikat, hakikat harus beserta dengan syariat. Nah, jadi ini kesempurnaan dulu dari pembicaraan sembahyang. Arti khusyuk di dalam lugat bahasa agama, sukunul jawarihi wa tuma'ninatul qalbi. Itu definisi daripada khusyuk. Khusyuk, ya. Apa gerang arti khusyuk? Khusyuk tu pang. Apa gerang artinya khusyuk? Khusyuk tu pang. Khusyuk tu pang tu apa? Ya khusyuk tu pang. Ini nang ngalih nih. Kada tahu, kada paham nang ngaran khusyuk itu apa. Pertama, arti khusyuk sukunul jawarih. Awak kita ini di dalam sembahyang Kada bagarak kecuali garak sembahyang. Jadi hatan berdiri betul nih, jangan nang pina baayun gitu. Kaya tiup angin. Jangan. Atau kepala nih kena betunduk, baangkat, betunduk, baangkat, kanan, kiri, mudik kaya maling ha lagi. Jangan. Jadi batis rata kaduduanya mahadap kiblat. Nah, kecuali batis tu jarijinya dasar pingkur. Jangan diraratakan. Rata mahadap kiblat. Jarak batis kanan lawan batis kiri ini kurang labih sakilan normal. Bukan sakilan raksasa. Sakilan normal. Nah, mahadap ka kiblat. Batis tu sukun ai lagi, gana-gana aja. Jangan lagi diubah-ubah. Timbul kena babirangkang atau kena bakapit. Jangan, gana-gana aja batis tu. Yalah, kakanakan, kakanakan ni rata-rata batis lagi halus ni marataakan. Kena gonol tapatuh, imbah kena batis kanan mahadap ka kanan situ, batis kiri mahadap ka kiri situ, lalu berot. Rata-rata batis ini mahadap kiblat, sukun ai lagi. Nah, mata kita ini kita andakakan di mana dahi baandak sujud. Di situ, nah, mata sujud dahi itu ke mana andaknya? Nah, ke satu wadah. Jaka boleh tu lah diukur-ukur dulu tu, nah, misalnya ke situ ai lagi mata, nah, menjanaki. Oleh karena itu, jangan ada gambar di pasujutan itu. Apalagi surat kabar, gambar pilim, pilim batilanjang lakonnya teh. Han, apa tia? Mbah tuntung sembahyang mandi wajib sidin. Mata jangan ka lain. Nah, tangan imbah takbir tadi andak di atas pusat, di bawah dada. Jangan ka lain maandak. Kalu ai di bawah salawar maandak. Atau ka pinggang maandak, atau menggayai kawan. Kawan dikatiknya atau dijuhungnya, jangan, gana aja tangan nih, gana aja. Gana-gana tangan. Gana-gana tu napa ya? Jangan begerak. Yalah, jangan begerak. Nah, jadi sembahyang gana. Yalah. Jangan ke mana-mana tadi pang. Nah, batis jangan begerak kecuali gatal banar. Uma nyamuknya dua. Jadi pang langgar tu disemprot lawan apa? Apa tuh nang, nah, supaya nyamuk jangan, ini kada subuh. Uma jamaahnya banyak nyamuk pada manusia. Ya nang lalu imamnya batis badarah, makmumnya batis badarah, diliatakan lah, dipikirakan jangan sampai nyamuk ni maulah najis. Kaya apa caranya? Ya dipikirakan ai, berantas nyamuk. Kalau kawa itu musala bakalambu. Mbah daripada mudarat, batis badarahan. Kena hatan sujud. Ni imbah maigut tu, nya kita ni jua pura-pura khusyuk jua. Padahal gatal banar ni, bangsat kurang ajar hantu ni. Nyamuk maigut nih. Nah. Ya nang lalu nya nyamuk tu imbah bangkak parutnya bajalan ai nya pas di pasujutan dagup ja dahi, oh malemek langsung badarah, batal sembahyang. Bangkai nang dianu, darah nang digatuk. Nah, apalagi baistilah nang nyintak dihinggap. Tangan pian lo bagarak ai. Wah, ya uma. Kenanya kada, tangan makan biru. Gancang, napa nih? Utas lima buting di jeriji. Kenanya kada, birunya iya. Nah, nyamuk nih jua lah nging, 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 hinggap kadanya dulu, mulai mencari sarang itu. Talinga nih sarang ka lain ngajinya. Nging, nging, nging. Maka bila diburu tuh bukah dulu, mulai pura-pura badiam dah. Kena nging, ya. Datang sembahyang nih mengganggu jua. Jadi sebelum sore tuh semprot dulu. Apa penyebab nyamuk? Banyu tegenang. Gen anu, alirakan banyunya. Jangan sampai jurang napa? DB. Demam berdarah. Nah, berantas. Nang banyu-banyu tegenang, jangan sampai ada situ banyu nang tegenang. Nah, jadi Allahu Akbar, uma nyamuk kadada seikung-ikung. Kada seikung-ikung kadada, banyak jua. Sukunul jawarih. Rukuk jua jangan baunggat-unggat. Ya kalo, imbah sudah nang walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Nah. Unggat ya lah, kada boleh unggat. Gana aja, nah gana aja. Gana tadi pang sukun ngarannya, sukun. Hinip, ranai, lain sukun nang disanga nitu. Hinip, jamba, nah, ini kada. Sami'allahu liman hamidah. Ganaakan tangan. Ini kada. Sami'allahu liman hamidah. Bagaru. Rabbana walakal hamd. Ini mah kurang rukuk gana dulu nih kada. Allahu Akbar. Ya Allah, liman hamidah. Ini kada khusyuk. Ngarannya itu johirnya kada khusyuk. Jadi anak sujud. Oh, mana? Jangan, santai aja, santai, santai kayak apa santai. Nah, sujud. Napa lintuhut bedahulu, telapak tangan imbah itu hanyar dahi lawan hidung. Dahi lawan hidung beimbai, kada nang dahi dulu, hidung itu nah. Kada, atau hidung dulu. Imbaiakan dahi lawan hidung. Gana ai lagi, begana aja, hinip aja. Baca dulu nang bacaan sujud nih. Kena duduk antara dua sujud pulang, hinip pulang nih kada. Tangan juhut-juhut. Hah. Sampai tahiyat, tahiyat tuh di paha seroanan, jangan di paha kawan diandak. Nang kawan nih jua maandak jua ka paha sabuting pulang. Itu ngarannya sukunul jawarih. Jadi kalau orang mah Allahu Akbar, janggut nah, nah. Kusut lawan janggut tu kada khusyuk ngarannya. Kena musut janggut tu kena. Mbah sembahyang. Nah, iyalah. Apalagi sawat, ya Allah, Allahu Akbar, maambil suroi. Nah. Kena. Kada khusyuk jadi no. Mun kekanakan-kanakan ngini lah inya sembahyang, oh, hinip mana. Rukuk hinip, iktidal hinip, sujud hinip, oh, nyaman. Kada nang begaya tah. Tapi pina kadada pang nang begaya pinanya. Hinip aja, ranai aja, apa? Dijaga pang, ya kalo. Tapi ini besunat berataan, ya kalo. Sunat berataan. Nah. Sudah besunat, maksudnya kada besunat pang. Mun besunat di masigit sini kadada. Nah, nya kada boleh nang kada besunat, ya Allah. Sudah ulun sunat guru ai jar, bebulik pulang, sunat pulang. Rancaki manyunat tuh rancaki. Mbah sembahyang wajib sunat digawi, ya Allah. Nah, itu sukun al-jawarih. Jadi urang tenang pula lain jua. Jakanya kena mahasilakan, jaka musibah apakah santai aja hidup. Ini kada, kebakarannya tuh di Halabiu, inya kipuh di Banjarmasin. Kujuk-kujuk, masuk kamar, keluar kamar, masuk dapur, keluar, abut, abut, abut benar. Ngaran gin abut. Nah, iyalah, sukun. Nabi aja gin baucap bila kita sembahyang berjamaah, itulah terlambat datang, imam sudah takbir, jangan bukah. Dari belakang nih, bukah, oh, gedabawan. Maka orang am 50, kalau imam nih jantungan, sukun aja, santai aja. Bila dapat, dapat, bila kada ya sudah, itu was terlambat. Sukunul jawarih, awak kita sesuai aturan nang disuruh. Hinip, jangan bagarak. Wa tuma'ninatul qalbi, dan tuma'ninah si hati. Wa ma'na tuma'ninatil qalbi syuhuduka anna nafsaka mayyitatun. Artinya tuma'ninatul qalbi, hati itu batuma'ninah, yaitu memandangnya kita bahwa diri kita saikungan ini dari ujung rambut sampai ke ujung batis mayyitatun, mayit, kada kawa baapa-apa. Hati kita memandang bahwa diri kita dari ujung rambut sampai ke ujung batis mayit, kada kawa baapa-apa. Jadi handak takbir, Allahu Akbar, maka memandanglah kita ini bukan gawian urang nang mati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ini bukan gawian urang mati. Bagawian siapa? Gawian urang hidup. Bujur kah? Urang mati bisa lah begawi. Mun sawat urang mati begawi tukang mandi bukah. Maksudnya, artinya la haula wala quwwata. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Dan seterusnya. Kena rukuk pulang. Rukuk ni bukan gawian urang mati. Urang mati itu la haula wala quwwata. Ujar Nabi, "Mutu qabla an tamutu." Matii diri nyawa sebelum nyawa mati. Faqtulu anfusakum fataba alaikum. Faqtulu anfusakum fataba alaikum. Bunuh diri nyawa, maksudnya pandang diri nyawa mayit. Fataba alaikum, dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang mati bisa lah begawi, ya leko. Nah, jadi sembahyang kita ini khusyuk itu artinya awak kita ranai, gana, hati kita memandang diri kita mati. Hati ni sadar bahwa sorang ni mati, ya sukun ngarannya. Sukun tu hinip, urang mati ya hinip. Nah, jadi kawa bediri betul, itu urang nang hidup nang menolongi. Kawa membaca doa iftitah, urang nang hidup. Kawa membaca Fatihah, urang nang hidup. Kawa membaca surah, urang nang hidup. Maka nyata dan jelaslah bahwa sesungguhnya sembahyang yang kita gawi ini bukan gawian kita itu dulu. Sukun-sukun, mantap-mantap hati, jangan berubah. Tapi sembahyanglah, ui, sembahyang. Kada nang itu tuh. Alhamdulillah guru ajar ulun kada merasa lagi diri ulun sembahyang. Kenapa? Memang harus sembahyangan. Lain tuh, lain ngarannya. Jadi Fatihah, surah, rukuk, i'tidal, sujud, nyatalah bahwa yang mati ini la haula wala quwwata. Urang mati, kita ni mati, kawa bagarak, berarti ada nang manggarakakan. Ya nang jurang tu tukang mandii lah, celeti urang mati tu lah, dihunjurakan awaknya, tangannya dilipat bakiam, ya lah. Nah, inya kawa lah bagarak mambujurakan batis, kada kawa mun kada dibujurakan. Inya kawa lah mandi mun kada dimandii. Inya kawa lah disabun, basabun mun kada disabuni. Ya nang lalu tu, nah, nang tukang mandi ini, menjapai dulu lawan apanya, bulu apa, wah, dikubui, disikat, dibersih nih, di apa, dibersihi lawan sabun. No, tangan-tangannya, jeriji-jerijinya harus wani tukang mandi itu, jangan takutan. Ini kada mau digugup mandi, mati, mati nih. Takutan mandi urang mati, baik peraya mandi urang mati. Ya Allah, tangan mayit tu nah, ya Allah. Dahanu tangan mayat ti kam ada nang kaya ini nah, kada kawa dilipat-lipat lagi model kaya ganggam nah. Ya nang si tukang mandi ni bujurakan, imbah mambujurakan tabulik. Nyut, ya. Uma tukang mandi siup. Takajut. Ha. Ya kalo tukang mandi kalo, nah, tukang mandi wajib menjaga aurat si mayat nintu kalo. Kada boleh dibuka-buka. Mandii sabun bertat ni kada, aduh. Dikocokakan. Liwar. Dasar kada bautak. Dasar jua. Barasihi dulu, hanyar kubui lawan nang layaknya nang mandi mayit nih. Iya kalo? Nah. Iya kah? Diherengakan ka kanan, mau lah pindah urang mati. Mau pindah. Urang mati mana datang pindah. Herengakan ka kiri, belakang disabuni. No, disabuni, diberesihi, digisik berataan. Ya kalo? Gulu, rambut, apa berataan, imbah tu hanyar diwudui, minta kalo lah. Nah, sudah ai. Diangkat ai lagi mayat. Ka mana? Ka wadah nang khusus nih, untuk dikain kapani, dibajui mayitnya, ya kalo? Dicelak matai, ya kalo? Nah, disurui, jaka bebinian, jaka lalakian disurui, mun berambut, mun longor, ya nang disurui. Artinya kada kawa baapa-apa, itu urang mati. Itu urang mati. Jaka kada nang hidup, datang di mana kawa mandi. Jaka kada nang hidup, datang di mana kawa basabun. Nah, tuma'ninatul qalbi. Hati kita tuma'ninah memandang bahwasanya sembahyang ini bukan gawian kita karena kita mati. Jelaskah? Itu arti khusyuk. Mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hasilnya urang khusyuk itu kada sombong. Urang khusyuk itu kada bakuya-kuya, ibadatnya banyak. Kenapa? Inya mayit. Kadada menyonyombongakan diri itu urang khusyuk. Dan urang khusyuk ini nang salamat. Kada mau sombong, kada mau ria, kada mau agak, kada mau ini, kada mau itu. Nah, nang kedua, hudurul qalbi. Artinya, hadirkan hatimu lawan Allah. Maksudnya, kita memandang annaka baina yadaihi. Bahasa asal kitab, engkau itu seperti di hadapan Allah. Mintu makna asal. Penjelasannya ialah bahwasanya arti hadir hati kepada Allah bahwa baduduaan aja nang ada, hamba lawan Allah, Allah lawan hamba, nang lain kadada. Itu arti hudur. Arti hudur, hamba dengan Allah, Allah dengan hamba. Artinya si hamba ini kadada pikiran selain Allah. Kenapa? Inya nang lain kadida. Sampai siapa di kanan, siapa di kiri, nggak ada yang di kanan, nggak ada yang di kiri. Yang ada di hati dia antara hamba dengan Allah, Allah dengan hamba. Beduduaan ini aja, lebih kada. Itu arti hudurul qalbi. Walaupun dia salat berjamaah, dia memandang bahwasanya annaka baina yadaih. Walaupun di higanya ada orang di kanan, ada orang di kiri, ada orang di muka safnya, ada orang di belakang, inya memandang bahwasanya di dalam hatinya annaka baina yadaih, antara hamba dengan Allah, Allah dengan hamba, beduduaan aja. Paham jua kata? Kayapa jua guru ja baduduaan, maka imam sikung, makmum 100. Datang di mana baduduaan? Ya kalo? Jadi itu dulu, annaka baina yadaih. Engkau sepertinya berhadapan dengan Allah. Artinya, ikam lawan Allah. Artinya, hamba dengan Allah, Allah dengan hamba, la ghair. Hingga dia tidak mengenal siapa di kanannya, dia tidak mengenal siapa di kirinya. Maka seadanya dan seringkas-ringkasnya, bahwa sesungguhnya yang sebenar-benarnya adalah berpijak dan berpondasi kepada hadis Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Shallu, sembahyanglah kalian semua, mau ratusan, mau ribuan, mau jutaan, mau triliunan semua, jumlah yang banyak. Kama ra'aitumuni usalli. Semua kalian harus memandang bahwa salat yang dilakukan ini adalah seperti salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini adalah takbir begini, takbirnya Rasulullah. Rukuk begini, rukuknya Rasulullah. Sujud begini, sujudnya Rasulullah. Maka pandang dan yakinilah sesungguhnya, sebenar-benarnya, bahwa yang sebenar-benarnya salat yang menghadap kepada Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadza huwal abdu. Ini yang dimaksud hamba. Ini yang dimaksud tidak ada hamba yang lain selain beliau. Maka beliau baina yadayillah, berhadapan dengan Allah. Maka beliau memuji kepada Allah. Beliau menghadapi kepada Allah. Shallu bil jam'i. Itu jamak kalimat. Arti jamak tuh kada apa, labih pada dua, tiga, ka ampat, ka 1000, ka setriliun, nah. Shallu kama ra'aitumuni hala kauni musalliyan. Itu yang dinamakan mutaba'ah. Itu yang diistilahkan mengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zahiran wa batinan. Nah, kalau sudah memandang kepada Rasulullah, siapa ada yang di samping Rasulullah? Nggak ada. Nggak ada yang lain. Wa man yaqumu maqamal hamdi munfaridan. Hai orang, hai orang yang berdiri sendiri di dalam memuji kepada Allah. Nggak ada orang lain yang memuji kepada Allah selain dia. Ya man yaqumu maqamal hamdi munfaridan lil wahidil fardi lam yalid wa lam yuladi. Memuji siapa? Lil wahid, bagi Allah yang esa. Munfaridan la ghair. Ya man tafajjaratil anharu nabi'atan. Wahai orang yang mengalir air dari jeriji-jerijinya. Air itulah afdalul miyah, seafdal-afdal air, mengalahkan banyu Zamzam. Air yang keluar dari jerijinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika perang, sahabat kehausan, mengalir dari jeriji Rasulullah air. Semua minum dan air kada pernah habis-habis. Ya man tafajjaratil anharu nabi'atan min usbu'aihi fara wal jaisha bil madadi. Allah, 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 Allah. Coba, rawal jaisha. Semua tentara waktu itu rawa, semua hilang hausnya, semua nggak ada yang haus. Kenapa? Karena meminum air yang keluar dari jerijinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyu Zamzam itu adalah bekas mukjizat Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Ini mukjizatnya Sayyidil Wujud. Ini mukjizatnya manusia paling afdal sedunia, bahkan seluruh alam semesta. Air yang keluar dari jeriji beliau. إني إذا أسامني ضيم يروعني أقول يا سيد السادات يا سندي. Apabila aku ditimpa masalah, ditimpa musibah, aku akan berkata, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Habiballah, ya Rasulullah." Ya macam-macam. Aku akan minta tolong sama makhluk yang paling mulia ini. Aku akan minta bantuan kepada makhluk yang paling mulia ini. Burdah bilang, "يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم." Ya Rasulullah, ulun tidak akan minta bantuan kepada yang lain saat ulun dapat masalah, dapat musibah. Ulun hanya minta bantuan kepada يا أكرم الخلق, kepada manusia yang paling mulia. Dia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah abah alam semesta. Ikam maklum sudah, nang ngaran abah lawan anak, ikam maklum sudah. Abah lawan anak itu maklum sudah. Di dalam awak ikam itu ada abah ikam, bujur kada? Karena awak ikam itu asalnya mene abah, bujur kada? Bujur kada dulu? Ikam tu kan asalnya mene abah, ya kah? Abah tu bisi mene. Ya, mun kada kaitu. Lalu sidin curatakan ka dalam rahim bini sidin, ya uma kita. Di situ abah bahaluan. Bahaluan 9 bulan, 9 hari. Kurang labih, ada jua nang sampai satahun. Maka lahirlah abah kadua. Ya kita. Nah, al-walad sirrul ab. Anak adalah sirnya abah. Jadi kalau handak melihat abahnya, lihati anaknya. Kalau handak melihat kelakuan abahnya, lihati kelakuan anaknya. Al-walad sirrul ab. Berarti kita semua ini adalah kada lepas daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau orang ini yang menghadap kepada Allah, orang ini yang melihat Allah ketika Isra dan Mi'raj, orang ini yang hanya diizini menghadap Allah di alam jaga, tidak tidur, yaqazatan, melihat zat al-wajibil wujud ketika Isra dan Mi'rajnya beliau, maka kita hendaklah tahu diri dan beradab. Ini yang dinamakan hudurul qalbi. Hadirkan hatimu bersama Allah. Jadi kayak ini aja, arti hadir hati itu, pandanglah ini berkat Rasulullah. Maka itu aja sudah nyaman maamalakan. Ini mana ada tuha, mana ada anum, mana ada bebinian, mana ada lalakian, dahulu nang tuha-tuha ini pulang kada mangarti jua pulang sidin, kasihan. Umur 70 tahun sudah. Anu kada paham aku jar sidin, jar guru nang itu nang ngaran motivasi, spekulasi. Aku kada mangarti jar sidin, motivasi itu nang apa, spekulasi itu nang apa. Kukira di sini sapikul nasi. Jadi sembahyang ini adalah berkahnya Rasulullah. Beliaulah yang menghadap kepada Allah. Beliaulah yang menyembah kepada Allah. Maka nampak dan jelaslah أنك بين يديه. Engkau di hadapan Allah, maksud engkau di hadapan Allah, Allah lawan hamba haja baduduaan lakonnya teh, nang lain tak ada ja, tak ada ja. Tahu lah tak ada ja. Nah, lebih tu. Ngalih urang Jakarta ni mun datang ni lah, badadangar bingungnya, tak ada ja. Bahasa nang apa tak ada ja? Ya kah? Nah, ini makna hadir lawan makna khusyuk. Khusyuk itu sukunul jawarih wa tuma'ninatul qalbi. Adapun hadir hati kepada Allah, yaitu kita syuhud memandang أنك بين يديه. Engkau itu sepertinya di hadapan Allah. Artinya, Allah dan hamba, hamba menghadap kepada Allah. Mbah siapa lagi nang dipikirakan? Mun ikam nala menghadapi sebuting aja botol, kada lagi nang lain pada botol itu nang ada, pasti mikirakan botol tu ja. Namun ada botol, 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 lalu tapikirakan ai. Ya nang Allah, Allahu Akbar ja. Kalau kita sudah memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menghadap kepada Allah, siapa pang lagi nang lain daripada itu nang ada? Kadada, mun kadada, adalah di kanan kita, adalah di kiri kita, adalah di muka kita, adalah di belakang kita. Maka orang yang khusyuk, salatnya dia sampai tidak memandang orang di kanannya dia, dia tidak memandang orang yang di kirinya dia. Uma, sampai nang kaini aku bapander, mudahan paham. Mudahan paham. Mudahan paham. Ya Allah, pian nang kuasa, ulun kada kuasa. Ulun yakin pian nang kuasa mamahamakan lawan barataan. Amin ya Allah, amin. Nah, itu tadi khusyuk lawan hadir. Nah, nyar kena kita contohakan secara sederhana takbir kaya apa. Jadi lalu hadirkan hati, khusyukkan. Jangan kada khusyuk, jangan kada hadir. Nah, terus, faslun fi adabil imamah wal qudwah. Pasal pada menyatakan adab jadi imam dan jadi pengikut imam, yaitu makmum. Kena insya Allah ulun praktekakan sembahyang itu selengkapnya dari takbir begamatan sampai salam. Begamatan ini pelengkapnya dulu hadir lawan khusyuk tadi. Ini suatu pasal pada menyatakan adab-adab akhlak imam dan makmum. Ilmu kada perlu banyak, nang penting adab. Biar ilmu tu sedikit, nang penting baadab. Dan adab bagi imam dan makmum itu 25 perkara. Pertama, seyogianya bagi imam itu bahwa meringankan akan sembahyangnya itu, yakni jangan dilambatakan akan perbuatan sembahyangnya itu. Nah, kecuali memang subuh Jumahat, ya lah, atau kita sudah bepadah bahwasanya salat tarawih sejuz, kita sudah bepadah, terserah urang ai, handak umpat-umpat, handak kada-kada. Itu kada papa, ya kah? Ya kah? Nah, atau sembahyang Jumahat berjamaah, ya lah, Jumahat tu sudah ayatnya sabbihis lawan hal ata. Kecuali darurat banar, boleh haja begeganti, memang hukumnya sunat. Allahu Akbar, hari angin ribut, mandung anu banar, ya sudah ai. Inna a'taina lawan qul huwallah, napa? Kadada mahusyukan sembahyang, tapikir hujan semuanya. Ya. Jadi jangan lambat banar. Bismillahirrahmanirrahim. Ih, koler ah. Maka ayatnya pulang, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampai habis. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kadadaan lagi makmumnya. Kata Anas radhiyallahu anhu, "Ma shallaitu khalfa ahadin akhaffa salatan wa la atamma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Anas bin Malik khodamnya Rasulullah. Makan beliau, beliau yang layani. Minum beliau, beliau yang layani. Anas bin Malik. Abdullah bin Mas'ud khodamnya Rasulullah juga. Anas bin Malik ini selalu di sampingnya Rasulullah. Katanya Anas bin Malik, Rasulullah tuh bilanya hambar makan, masin makan. Artinya, hambar nih makanan dimakan sidin jua, menggerunum kada. Masin mang makanan dimakan sidin jua. Aku makan, jar Anas, rakai muha. Istilahnya tah, mun Nabi kada, beranai ja sidin. Sidin tuh makan apa nang di hadapan, kada mau menjangkau, apalagi burit batungging ka muha tuan guru nih. Apa nang di hadapan, wahini nyaman meja baputar. Ya lah, sini taruh sambal, dia sambal nang singgah. Ujar Anas bin Malik, "Tiada aku sembahyang di belakang seseorang yang terlebih ringan sembahyang dan tiada lebih sempurna daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Wajar, kekasihnya Anas bin Malik. Jadi seandainya Rasulullah tuh lah panjang jua sembahyangnya, asyik urang ayang nang sembahyang jadi imam kaya apa? Ini mun nang sembahyang jadi imam nih nang dimuari. Biar inna a'taina gin asa lawas. Rasulullah pulang am suara, masya Allah, kada gegampangan. Suara sidin itu, ya, kena tuh pertandingan, apa, penampilan, ditampilakan Tuhan nang harat-harat. Qori-qori ini kena majuan nang surganya nih, majuan bertahan. Jadi qori mau belagu baapa, Pahabisannya datang Nabi Daud, tinggalaman saalaman. Nabi Daud mengaji, wah, uma burung singgah, binatang stop, kaasyikan mendengar suara Nabi Daud. Ujar Allah, kayapa? Wah, hebat banar ya Allah, Nabi pian Daud ini. Ujar Tuhan, ada lagi nang harat, siapa? Kakasih unda. Wah. Tampillah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadir sidin lalu membaca dari awal Yasin sampai akhir Yasin. Uma kagum lagi. Kagum lagi semua makhluk. Ujar Tuhan kayapa? Ini habis perkara sudah. Pahaharatnya ini ya Allah. Ujar Tuhan, ada lagi. Siapa lagi ya Allah? Itu baru makhluk. Unda balum, jar Tuhan. Unda balum. Unda ampunnya. Ya Allah, ya Allah. Rasulullah jadi imam ikam, waqa'atil waqi'ah gin kada karasaan. Ada gagampangan. Berapa tahun Rasulullah sudah meninggal di zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Masih kerinduan mereka kepada Rasulullah mendalam. Sangat amat luar biasa. Terasa masih Rasulullah menjadi imam. Terasa masih suara Rasulullah di telinga mereka. Hingga Sayyidina Umar bin Khattab saking rindunya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siang dan malam menangis meneteskan air mata. Lalu beliau memohon kepada Bilal bin Rabah, "Eh Bilal, tolong hari ini aja kamu azan salat Isya. Azan kamu." "Kada tahan ulun," jar Sayyidina Bilal. "Ulun," jar Sayyidina Umar, "kada tahan kalau pina kada tuntung azan ulun." "Kada," jar Sayyidina Umar, "tuntung kada tuntung, aku rindu banar sudah lawan Rasulullah. Karena waktu apa Rasulullah hidup, ikam Bilalnya, Rasulullah jadi imamnya. Jadi ku akan membulikakan memori itu kembali. Handak banar membulikakan pulang supaya kalihatan nang kaya apa Rasulullah tu pulang. Kada tahan ulun," jar Sayyidina Bilal, "ulun kada tahan." Akhirnya dengan paksaan Sayyidina Umar, banglah Sayyidina Bilal. Semua manusia di Madinah, bukan Sayyidina Umar sahaja, keluar rumah semua. Utak mereka seperti terhipnotis. Pikiran mereka seperti terhipnotis bahwa yang terbayang di utak mereka Rasulullah bakal jadi imam. Kenapa? Karena telah biasa Sayyidina Bilal azan, Rasulullah imam. Sayyidina Bilal azan, Rasulullah imam. Terbiasa seperti itu, azan Bilal, Allahu Akbar. Bilal bin Rabah, orang hitam budak asalnya. Dia yang menjadi Bilalnya baginda Rasulullah. Allahu Akbar. Semua orang Madinah, bukan sini, semua keluar ke masjid semua. Allahu Akbar. Setelah takbir terucap baru sadar. Tapi terasa Rasulullah itu masih ada. Terasa Rasulullah itu masih nampak. Allahu Akbar. Han, urang rindulah memori sedikit ja taulang. Ya kalau kaya ikam bapacaran jua tah. Yang bah jua. Bajukung nih lawan pacar, nyubarang. Mulai mana nih? Nang bajukung nih mulai mana ya? Bajukung tadi pang, oh, badua. Bakayuh nang lakiannya mangayuh, bibiniannya mahadapi lalakiannya. Uyu, mihet nih. Pas kena ikam bajukung, nang ngaran bajukung biar bibiniannya kadada pasti taganang. Asa malihat lawan si bini-bini nang itu. Oh, jar. Asa malihat. Allah, Allah. Karena jukung nang dibuati asa malihat ai. Aku bahari, jar. Lu bahari ai. Bapander nih lawan nang bini. Coba kita ingatakan, jar. Kita waktu di jukung semalam, uma raminya ai, jar. Jakanya tabalik, tabalik ha lagi, jar. Mohon. Kaingatan apa duduk di jukung pang. Memori ngarannya. Kaya ikam jua tah, ya kalo. Jadi pang urang tuh supaya jangan kaingatan lagi, minum minuman karas tuh botolnya gin buang. Pacah botolnya. Ini kada diulah botol kicap. Jadi mbah malihat nang itu kaganangan topi miring. Ini lo camuh ai hati. Jadi botol kicap boleh lah, boleh aja pang, cuma memori card itu nah masih ingat. Ya Allah. Jadi buangi nang memori-memori nang cagar maundang kada bagus nih nah. Ini nang memori-memori nang bagus saja. Urang nang pernah umrah tu melihat makam, gambar makam Rasulullah asa di Madinah. Oh, ya Allah. Urang-urang nang suah umrah ke Mekah tu melihat Baitullah asa di Makkah. Ada kita ni asa di Makkah jua asaan. Kada suah. Asa di Makkah ai. Jadi memori itu kan timbul ngarannya. Nah, menimbulkan memori itu ya seperti Sayyidina Umar, bijak banar sidin mencari jawaban supaya kembali ingatan ini kepada Rasulullah timbul, adzan Sayyidina Bilal. Jadi memori ini ingat orang Madinah semua seakan-akan terhipnotis, keluaran berataan kaingatan bahwa Rasulullah jadi imam. Anas bin Malik berkata bahwa aku kada pernah sembahyang di belakang orang senyaman aku sembahyang di belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu imam tu, jadi jangan tapi pina nang dilihatlah keadaan. Tapi ada sudah anu bahasan sembahyang surahnya kan, ya Allah. Kedua, bahwa jangan imam takbiratul ihram melainkan setelah selesai daripada iqamah dan selesai daripada merataakan shaf. Nah, itu imam tu qomat lo tuntungakan. Hanyar ai ujar imam rataakan shaf. Kepada jamaah sekalian diharap rebording shaf. Apa rebording ya, Habib? Nang gunting rata kan. Rebonding ya. Rebording ya. Lajari, Pak. Aku ni bungul. Nah, rataakan shaf. Lo rata ai shaf. Nah, mati bunyi HP, mati ya. Ini kada. Cacakarawo, jahatan imam sembahyang inya. Nada dering jua, ah, ya Allah. Tekipik imam. Imam tekipik. Allahu Akbar. Imam. Bismillahirrahmanirrahim. Maling, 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 maling. Ya. Ih, nada deringnya maling-maling. Uma imam dikira imam bujuran ada maling. Dan nada deringnya tuh maling, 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 maling. Ya, nah. Bunyinya aja mati, bunyinya mati, namun kada bisa jua, kada bisa jua tah, mati sama sekali. Bunyinya nya ada kalau nada tuh apa jurang tuh getar aja, begentar aja no, mandak ai dibuka sajadah nih, anu napa HP bejalan HP-nya, anu ini apa ngarannya keramik. Begantar, bejalan, ah, kenapa bejauh terus ya? Kan kada khusyuk jua. Sampai ke muka sana HP bejalan, gara-gara begantar aja, urang yang menelepon terus. Gentar terus. Ya Allah, ya Allah. Han, jadi imbah sudah qomat, lalu imam berdiri, ya Allah, ya, imam siap sembahyang, ratakan shaf di imam. Yang di belakang ratakan shaf, bebinian ratakan shaf. Nah, ya Allah, jadi bebinian-bebinian nah. Bujur-bujur merataakan shaf, ya kah? Jangan sajadah nang jadi ukuran, bahu nang jadi ukuran, kadanya sajadah apa? Nya ada sajadah gonol, awak kurus karing. Kawa bedua di sajadah situ. Urang bahu nang jadi ukuran, kadanya sajadah pang nang jadi ukuran. Sungsung dah jam 3 mandak dah sajadah di muka. Mau rapi banar pang kadadaan lagi. Ini buhan jin bedahulu nih. Datang kena babarak magrib no, menjajaki urang lincau. Kada salah pang jua ya nang lalu bedahuluan, lalu isukan pas subuh ada dah nang mampar sajadah. Jadi jar panitia masigit banyak pang sajadah kujual sama sekali ning ini jar sidin. Isukan sudah kabanyakan sajadah. Binian anak saf di muka inya kada gagampangan. Ngaran berabut pang saf di muka ni ya Allah. Walau dengan becabut ujar, walau dengan baundi asal saf sembahyang tu di muka. Nah, uma uma, beuh, kolera. Kan jadi lawan pulang saf-saf di belakang tu nah bila bebinian baparakan lawan lakian diatur ai kaya apa caranya ni kada betatai. Allahu Akbar. Maka salam dahanu jua istilah dihadangnya. Lalakian nang mahadang. Bibiniannya di sebelah mana kiri. Jadinya assalamualaikum imamnya dulu assalamualaikum. Dihadangnya jadi mak bebinian tadi ke kanan assalamualaikum. Dihadangnya. Itu nang di belakang-belakang tu nah, hati-hati ya Allah, di batu-batu tu hati-hati dijapai lu dahi batu dah lu mencungit, sujud busia mencungit batu di dahi. Nah. Malam Ahad tadi jar ada nang behilangan. Kanapa? Ada nang mencuntan. Han, urang bulikan inya maambil helm. Berapa biji kah jar? Kita doakan aja mudahan inya sugih. Jadi ampihnya bacucuntan. Ada nang dicuntani.